Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai September tarik 19 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, September tarik 18. Tamenglong to Mahur Road National Highway phey khat tam 17 rui kabiumei nam nunc rui kasiamhloumei phuam Affected Land and Property Owners Committee, ALPOC rui National Highway phey khat tam 17 taanc bammei hei September tarik 22 kum 2024 khou rui taanc nthak khang tithay kan the. ALPOC tuang statement theilayna, September tarik 17 kum 2024 nungc tei Union Minister of Ministry of Road Transport and Highways, Chief Secretary, Government of Manipur khatni Deputy Commissioner, Tamenglong District khang mi tuang lam khou ultimatum tiilou kan tuang the twna sa kan e. National Highway phey khat tam 17 taanc nthak khang ALPOC rui sa kanmei tei Tamenglong District tuang jurisdiction 0 khou rui 196.8770 kilometer kak hei land acquisition sw mak ge. Mi tuang chang taanc thau kanmei tei National Highway Act 1956 khatni Land Acquisition Act kum 2013 ta tuanna NHIDCL rui taanc thau kan tuang e. Kumna section 19(1) hamhmei thei 3A ta 3H bang khou NHIDCL rui notification tiipat kan mak ge twna sa kan e. Tamenglong to Mahur chang taanc bammei hei rui Tamenglong District tuang nam chanei tuang properties guay sw kasilou the. Mi tei rui kaniw guay tuang income guay khou guang tang makmei tiilou bam the twna ALPOC rui sa kan e. Mbuna mi tuang chang taanc kahouh kanmei tei Rampouc Ling khou rui no objection certificate la makna ganvsaekc rui Rampouc thiak swna NOC tii kan tuang e twna sa kan e. Mi tuang lam khou ALPOC rui memorandum azuh hei kazi naimei authority khou tina land acquisition process hei National Highway Act 1956 khatni LA Act 2013 theilayna tatkeilou khang zaenghuay kan tuang e. Tiki asai nganvmei lungc khou taanv swna taanc patlou makna bammei ti hei nuh ni makmei ndauhna 0 khou rui 196.8770 kilometres kak hei tii taanc nthak khang tithay kan tuang e twna sa kan e. Senapati, September tarik 18. All Naga Students Association Manipur rui Chief Minister N Biren Singh khou memorandum tina kum 2024-25 NEET qualified candidates counselling process hei Scheduled Tribe reservation khou nchumhna tatkeilou khang zaenghuay kan the. Mi hei kadai swna medical colleges khou state government quota seat kalingmei tatkeilou khang sa kan tuang e. Manipur tuang latlu rui kungmei ariu bammei lungc khou Medical Directorate and Health Services Manipur rui state government nominees khang NEET counselling tatkei khang sw bammei ti hei thuanckumei All Naga Students Association Manipur rui ndauh kan e. Tiki reservation hei thu nchumhna tatkeilou khang kage nai e twna sa kan e. Nchumhmei khatni kalingmei taanv taanc patmei hei government tuang duty e. Mi khou hei law ta manipulate hamhmei thei bypass swlou mak khang All Naga Students Association Manipur rui sa kan e. Rule pang thangc taanv swmei tuang nai e, tribal communities khang kungmei ariu bam nuh e twna sa kan e. Chief Minister khatni counselling members nunc rui Manipur khou sat guay chuzaenghna lung bammei ta kahaw bam khwan de twna sa kan e. Tribalmei nunc tuang rights khatni reservation ta ngaklou bam punimei khang ta lwm gaymei ndauh kan e. Mi da khou selection board rui Supreme Court tuang order ta sin alan bammei ta lung hamhmei ndauh kan e. Selection board rui reserve ST seats ta unreserved khang tii nguan khang sw e twna pian makmei ndauh kan e. Mi tuang misinterpretation hei rui JNIMS, CMC khatni SAHS seats allocation khou kabiu bam nuh e twna sa kan e. NEET qualified candidates tuang reservation system hei Supreme Court judgment theilayna tatkeilou khang sa kan e. Kumna categories guay tuang rights khatni reservation hei nthuihna tatkeilou khang sa kan e. Mi lam khou hei Chief Minister rui zauc gutlouna rule of law theilayna taanv taanc patlou khang zaenghuay kan e. Tamenglong, September tarik 18. Ministry of Information and Broadcasting, Central Bureau of Communication, Field Office, Tamenglong District, Manipur rui langna Integrated Communication and Outreach Programme tuang Poshan Maah mung Nutritious Diet for Everyone twmei theme khou Sikinu Inn, Tamenglong Ward number 5 khou tatkeilou kan the. Poshan Maah mung khou tei Ringhbam Kamei, editor, The Gaanphiu Mail rui guest of honour kumna Ruth Kamei, supervisor, ICDS, Tamenglong District rui resource person swlou kan e. Resource person rui Poshan Maah kum 2024 Nutritious Month hei Prime Minister Narendra Modi rui kum 2018 khou tei launch swlou kan tuang e. Mi tei mansei guay rui tak tu gaymei twna pum gay rarih gay mbu thau khang launch swlou kan tuang e twna sa kan e. Resource person tei rui asei kum Poshan Maah kum 2024 campaign hei anemia khou rui ngak ngam khang, growth monitoring khatni complementary feeding khang focus swna tatkei bam tuang e twna sa kan e. Poshan Maah mung tuang duan akhat swna quiz competition ni tatkeilou kan e. Kumna kamung khou tei Dirai Pamei, Field Officer, CBCFO Tamenglong, ASHA workers, Anganwadi workers, women leaders khatni meicpui azuh rui guang kazauhlou kan e. New Delhi, September tarik 18. Modi cabinet rui India kapwm hei Lok Sabha khatni State Assemblies election kaganv akhatna khou tatkei khang nuhlou the twna Union Minister Ashwini Vaishnaw rui Wednesday nungc tithay kan the. Mi tuang latding tei former President Ram Nath Kovind rui zayna High Level Committee meeting bu khatdou tatkei kanmei tang rui e. High Level Committee meeting tang tei Ram Nath Kovind rui One Nation One Election Plan tei submit sw kan tuang e. Cabinet khou September tarik 18 Wednesday nungc tiku kanmei report khou tei election kaganv akhatna khou tatkei nimei tuang roadmap kazauh kan e. Lok Sabha khatni State Assemblies election hei kaganv akhatna khou tatkei lana zaeng phey khat lungc khou local body election ni tatkei dat khang twna report khou tei kazauh kan e. One Nation One Election tuang tamhmei hei election khou rui syan nting gay bammei hei raw kei khang khatni administration khang election tatkei katu bammei rui puat rit tiilou bammei guay hei raw kei khang twmei hei e. Mi da khou Prime Minister Narendra Modi rui One Nation One Election hei tatkei khang twna public meeting azuh khou sa kan tuang e. Asei kum Independence Day khou ni Modi rui election katupna tatkei bammei hei rui India daic thau nimei luan khou khammei tiilou bam e twna sa kan tuang e. India kapwm khou bu charuk lungc khou kabamv akhat khou thu election hei tatkeina bam e. Kumna Bharatiya Janata Party tuang kum 2024 general election khou ni manifesto swna lou kan tuang e. Tiki mi tuang idea ti hei political party azuh rui la ni makmei ndauh guang kan tuang e. Congress Party President Mallikarjun Kharge rui mi tuang plan ti hei la ni mak ge twna sa ndauh kan tuang e. One Nation One Election hei rui India tuang democracy ta sw kabiulou puni the. Democracy hei tiring bam kho tw thei election kage nai naimei bam khou tei tatkei bam khang kage nai e twna sa kan tuang e. Mi da khou Law Commission of India rui kaniw tuang report mi tuang lam khou zaihmei lungc khou tiipat bam nuh e twna cham tei rui tithay kan e. Tamenglong, September tarik 18. District Magistrate Tamenglong rui kapangc thangc rui samguangmei Akhuaipina Amur Falcons ta kapluaimei khatni zuanmei ta thingmei notification tiipat kan the. District Magistrate tuang notification khou tei Akhuaipina ta kapluaimei khatni zuanmei ta Wildlife Protection Act 1972 tuang section 50 khatni 51 bangc khou dandi tii puni twna hi kan e. Mbuna District Magistrate Tamenglong rui tiipat kanmei order khou tei Akhuaipina guang tawmei nam nunc khou rui air gun sinswmei ta thing kan the. Kumna air guns guay ta kaniw kaniw tuang village authorities office khou nsinlou khang tithay kan e. Village authorities nunc guay rui air guns hei nammei nunc khou rui laalana Akhuaipina sam ta dat mak san hamhmei thei November tarik 30 kum 2024 nganv hei kaniw tuang custody khou lou bam khang tithay kan e. Thaylou nuh e, Akhuaipina hei Tamenglong District khou October second week khou rui November bu luaimei zaeng nganvna kaniw tuang tak guang mpah tu rap rap bam tuang e. District Magistrate tuang order khou tei Chiuluan, Khangchiuluan, Duigayluang, Tamenglong, Tamenglong Khunzau, Tamenglong Town, Bamgaychang, Taubam, Nantiram 2, Nhang, Dikiuram, Konphung, Riangluang, Taizizang, Zailatzang, Aziuram, Thiuluan, Vanchengphai, Akhui, Sangrungpang, Tabanglong, Kaikau, Sempang, Duiluan, Matung, Puching, Phatlong, Sonram, Dailong, Lenglong, Dikiuram, Katang, Ndai, Maruangpa, Nantiram, Renglong, Guangram, Rangkhung khatni Taubam nam tuang village authority rui air guns collect swloumei tuang report September tarik 30 kum 2024 nganv lungc khou District Magistrate Office khou tithay guang khang sa kan e. Thowkumhmei rui mi tuang order ta tuan liamna taanvmei tuang nai e thei, law theilayna legal action la puni twna tithay kan e. Dolanei Pagre Sport khou rui gaanv 12 thei tang kanmei tang, September tarik 18 ni Walkie Talkie Sport khou rui gaanv chakiu thei kan the kumna mansei 300 mbu rui kabiu dat kan the twna Health Ministry rui tithay kan e. Cham theilayna capital Beirut tuang South Bekaa Valley khatni Southern Lebanon biak thangc Hezbollah rihmei group nunc tuang walkie talkies pang puak kan tuang e. Walkie talkies asak thu Dolanei thei kanmei nunc kai khou funeral service la bammei bam khou puak kan tuang e. Mi da khou Hezbollah rui Pagres attack sw kanmei tei Israel rui de twna sa kan e. Tiki Israel rui kaniw rui ramhmei twna sa kan tuang e. Kage naimei cham tithay patmei press release September tarik 18 kum 2024. Mi tuang cham khou rui kandihmei guay khou tithaylou e twmei thu, Tamenglong to Imphal or Jiribam or Dimapur khou gari pakna bammei guay rui nzianlouna napzauh, puthu, heroin powder hei passenger rui Phungc bammei nai khwan ni thei nzianlouna Tamenglong town khou phungc guang dat mak khang RNYO Tamenglong biak thangc rui zaenghuay e. Thowkumhmei gari khou nim pat di thei gari kaipouc khou tanmei action la puni. Kumna Tamenglong town khou sisuaimei pat punina predict ni swloumei ni nai bammei theilayna aniu meic guayna swriak thayna bam kho twna RNYO Tamenglong biak thangc rui zaenghuay e. By Miusin Rayang, Panmei, Chairman RNYO Tamenglong Luangrian. Adventures Club of Tamenglong rui langmei Tamenglong Christmas Marathon hei kaneimei edition swna December kum 2024 khou tatkei puni. Attractive cash prize nai puni khatni pakluaimei kaguayna participants khang medal nai puni. Registration fee hei ruina tika phay nai. Jawahar Navodaya Vidyalaya, Duigailuang, Tamenglong, Manipur. Extended application for JNVST 2025. JNV khou class 6 admission swlou nimei guay khang online application date hei extend swlouna bam e. Mi hei session kum 2025 26 khang e. Online portal submission khang last date hei September tarik 23 kum 2024 nganv extend swlouna bam e. Nchamna nunc class 5 khou ku bammei government school, government aided school, ramh ge thei government recognized school khou ku bammei guay ruina nsana khang mi pu tuang application tei access swlou nuh puni. NVS tuang website khou tei gutna application tei submit swlou nuh e. Ramh mak ge tu thei JNV school khou ni patna application form tei laalou nuh e. Mi pu tuang selection test hei January tarik 18 kum 2025 lauthuan khwang 11 makhai keimei ganv khou test tei nai puni. By Principal. Thowkumhmei alamlou nimei nai khwan e thei 8847630130. Government of Manipur, Office of the Divisional Forest Officers, Tamenglong. Tamenglong Forest Division biak thangc rui school khatni nchamna nunc kaguayna khang tithay pary mi kiu thu. Luan rik chanei tangmei Wildlife Week celebration kum 2024 tuang mari naina painting and essay competition hei langlouna bam e. Topic ramh ge thei theme ruina Wildlife Conservation Through Coexistence. Mi pu tuang competition hei painting competition khatni essay competition khou category kanei nai puni. Reymei category khou rui class 5 to 8, kaneimei category khou rui class 9 to 12. District level competition khou ngammei kaguayna khang certificates le kazauhna first prize 2000, second prize 1500, third prize 1000 naina bam e. Katingmik rui guang punimei 19 September kum 2024, kabam rui Forest Inspection Bungalow, kaganv rui essay writing tei tingzin khwang 3 khou rui khwang 4, painting competition tei tingzin khwang 4 khou rui khwang 5 khou tatkei puni. By Divisional Forest Officers, Tamenglong Forest Division, Government of Manipur. Tamenglong tingnei luan, Lautaibu tarik 19, lauthuan kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Lautaibu tarik 20, lauthuan muang nai e, kalan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna cham king nchamlouna bammei kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei sa ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Athuan khwang 10 makhai keimei ganv rui meic kaguayna king ncham dalou khou thuanc ku the.